Hi everyone, sari kaham jotono. Tini hinkhe chicken songmani, tamni bagwi song hinkhe ani dol haijak nukmanano koi kolai sijagwi chokha bo. Chicken song tongo agano. Bwthai rina kha? Maisa lai sing tabuk khe. Iko video ni bagwi tharuk twijak. Iko sini chicken. Bwthai khe rwkha. Mokha mwnai rohormani muya ondro sika mokha. Tabuk hinkhe certificate nahana haijak class o. Baino naisingmani bai late wngsuka gari mai ang jotono late jagwi tongbaikha, tamo tamo phano phaiyago hinwi baino naisingjak chwng. Room bisingo borok kwbangma pura 11ta ni simi phaimani chwng. Tokphano wngya kusuru. Naithokmani yang naikhe kisa. Bo o FCs no khai tongo. Singcha phunsa pai dro. Isaroi lamsok laiano, rwdi chini Miss Mamata no. Sister, chini sir, ani guru. Hambai norok khoroknwino, norokno phwrwngmani bagwi. Ang certificate namani hinkhe video se khaijakliya. Chini kendra phaio, baksa kurti, baksa blouse, baksa top. Ang kisa photo rok bwjak laimani. Bazar hati khaibai pani puri paina haijak, tini first time oro pani puri chanai ang. Yang mwnai hair cut khainani haijak. Aswk khe tongthokjak Jisuni photo bai calendar thepajak nugwi, teisa gan bo khwnatok tamwi rwui kha swrangjak pura. Pani puri. 10 taka ni to chabai, chabai glak nai. Yang chicken khaile kisa. Aswk twi tongmani oro sengna kha. Ready khaisi gari bo. Lebu kisa rwmani ang. Tini hinkhe chicken no mui songliya, baja waisa khai chainai hinwi baja seri tongo ang eko. Bara se sinai phibo bara. Tentro mentro iko. Ai no bung sakari he ni bung dang sakla. Sakari. Yati. Nin khe? Melissa. Nin khe? Sama. Ani khe? Nin tamo? Paiya kong tatari. Ren Chennai tongo tabuk. Ha? Para sokpaijak tabuk hinkhe bag se pura yang bai yang hilik. Daily no poja ma twi ang khe hai bag lik lik. Ani vlog tatari sokpai wng tokha, aboni karon tongo. Aboni hinkhe bo achai tokha tani hinkhe samani kok kuk saimaya. Toisa mai bo kaham khe chaimaya ramwi se tongkha. Tension ba swng tension. Tam sanai. Buini tension se ang naima tong. Taka sokpaikha twi nwng tongo lengsokha hinwi. Twi kangsokha. Tabuk hinkhe mwnai tuition porinai tongo, miya phaiya, miya tang phaiya hinwi swngwi tongo chwraino khasrang. Boni bumung khasrang da kamo? Nini bumung khasrang da kamo? Tasi kamo? O Rustom. Bon si bung khna tokla tei bon daran slai. Bon daran bung khe khasrang, bon khe Rustom. Ang thai samani ko thaisu kaisa bon kwrwi kha. Masaliya. Thebung kotorma. Abi hoya thebung. Thaichuk to kwrwi kha. Masaliya. Nogo phai. Go ses narok. Tabuk ko bwtwi rok bazar rok thana hinkhe pura thasungwi tong ta. Poribai kheno? Aram nang bai porimani? Bubujak? Bujak ya? Hai da? Jesuk bujak aswk pora manai, nini dalan slai nwng kwplai wngna muchungya da? Wano? Oh, naithok da? Ha? School lama sini o. Nwng sachwng thang? Oh, sachwng thani musil kana ongkhor tongo. Sabo? Oh. Oh, oh. Oh. Aboni sachwng ta ongkhor nungbo, hokolong kana si. Oh. Ati phai nari twi lom thangma khe pura. Pura nokhola sitorwi kwlangkha. Sari kaham jotono mai chai paikha ang. Watwi mang pura sini ango. O phantok. Ang le phantok rok hamjakya, mui maising rok bo chai maya. Chai mani mangsa ani o sobai hindi, lubia rok hindi. Orphan chaya. Chakha hwnkhe jeta o sindi rok, amtwi rok chao ta. Habai ang joto wngkhe chai maya, hamjakya. Description chongdi hamjakya ang. Yang pi bai piya phai tongo. Naigidi yong phak mayo. Iko mosok, mosok jati dahi. Mo hwnkhe. Iro phantok rok kheno chajakya, soi thangbai iro rok tam jati nang. Koro bangmani phantok. Sa sa. Nogni yang side bai tongmo. Agin chali ta. Kaisa phantok chara rok kaisa. Sini rok bo. Bolai chara rok. Asa nani ta. Ei kuku, eh gila. Ama sitra bai tong de. Ei asuk de, asuk de. Tamo nang bung rogo. Ala, twi kutung nangwi si bono mom twi thang. Omono o khum top no pura jotono white color hinwi order rwma se. Ma amtwi color rok se hai bai su sitrama sitrama pura white nana hama se. Buino khe nugo hinkhe ba white no hai tong ta all no amo se mayo color se juda juda sitrama khe se wngwi tong su. Hujakya nai watwi rok kwlaiwi. Sitra nangwi thangwi khe ha rwcharwi. Toisa oro si tonwi ma tongsu engo company yani bagwi. London khe tonjak si naithok naithok khe animo. Tabuk sejak ta jaga. Abo se pun rok sao thangyo. Bwlai rok sai kwlang bai. Hani goyam. Kora kora ang tongma kha. San muchungmani mayo goyam kwrwi sini para o. Sino tang phaisi kwtang mwkhang rok hayo hinwi tokhe ma chaya wngwi tokhe haiphano o goyam hangsa kotor khe narwkha. O thaichuk. Oro bo kwchang kwthang bithi de hinamo. Nwngno khwna 5ta o twi. Ang 6ta no bwsao. Kubuino. 6ta bwsa hwnkhe 5ta bai haini sana. Tini paitwmani ko yang bo tongo, mon duita rwgwi, eko mono tikhlaiya hwnwi baja khaisanai, tomato kisa rwui. Tak mono sugranai, suya hwnwi rwgnai. Twi hai khe bo thaichuk bongoroni. Kotor jat. Nwng koita haino ma ta koita sokphai? 9ta. 10ta bai tongno kolomjak mani ari. Mui chalani swng tabuk khaina. Ma, ang paisi. Tini vlog chajak khna hinwi kha khaio, jotono no hambai.